Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Marc, 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kemor mazé oin dóriyoré manúic mori giyói, 1200 foijjonto gór furi giyói. Yián ekkán boro musibot. Ónorar uore yáttu baró ekkán doñr musibot aiyér. 1200 gór furi giyói de, yíanottú baró ekkán doñr musibot. 1200 gór hoódde óite fare 1100 sáfi ar gún adá adá. Héndilla eriya. Bóle kiyá, barówa mazir, barówa mazir beçat asé. Andar zin gór duar beci issá furi giyói étalla. Bas mazir eçe 200, 150, 100 gór, 50 gór ola hone ki nai, 100 150 or duror mazé étalla 1200 en hoór. Manúic ó kessú moijjé. Baki ónora reda asé. YouTube or mazé dahái no farir. Ónora WhatsApp or zoriya zaga ba zagattú faiyó de óibo. Decóttu aksar issá manúic WhatsApp or mazé asé, hóbor tuli de. Tóile ehón yián óiye de kemor bútoror hotá. Yáttu baró ekkán doñr musibot aiyér ankarib. Añára zeddúr foijjonto hóbor faiyí, yíanottú baró 1200 gór furi giyói de. Yíanottú baró doñr musibot ki ói fare? Yáttu baró ekkán doñr musibot aiyér. Añára ziyán zeddúr hóbor faiyí, yíanor mazé bout, bout zulum óibar asé. Entezar goró, Allattú mago, hítara kamiyab no óibolla bóliyoré. Kamiyab no ódde óile añára bekkún musibotottú basi zaiyum bi. Tóile héçe bútore Rohingyar fuain beci issá. Ar baáttu support goríya uggúa duwa oinno decóitta uggúa duwa táileyó eçe eri kemor mazé. Toi beci issá Rohingyar fuain bidecór mazé settle óiyoré ham ín goródduwa. Ítara eçe Bangalor mazé zaga ba zaga citizen óiye. Toi ar kessú Europe, Amerikar mazé hínor zoriya kessú ham ín ódde. Allattú mago tará kamiyab no óibolla bas eddur bas. Óile buziba ki musibot. Aijja dusára hotár mazé Min Aung Hlaing ottú koruna óiye hoi February 27 tarík lóti luwai giyói de. Ki óiye hoiyé? Koruna óiye hoiyé. 65 bosóijja bura óite fare óiye de, lekin hóbor dóiya hoódde ki tutole kiccú no. Hóbor dóiya hoódde kiccú no, korunar baza dedde. Bas. Ekkán hotá. Yar baade hoódde ki, 14 dinor quarantine-ot goille en hoór, koruna óiye de étalla, mogor no. Ehón e 3 dinor mazé hoi fare, 24 góntat hoi fare koruna óiye ne no, lekin no, luwai giyói de, en hoór. Yar baade hoódde, Min Aung Hlaing ottú añddi kensar óiye. 65 bosóijja buijja, ítattú hañddi kensar óiye, hañddir mazé kensar óiye de asé, yián loiyóre beci toklifot asé en hoór. Motolob óilde decóittar hañsé kessú dua saádde, héndilla mikká gorí afua ekkán hóbor félaibolla kucíc gorédde. Toi yián decóittaye zane fán, decóittaye piyar goré fán, házar óile añárar decór kakuré uzi cóu en hoibolla. Lekin yián decóittar hínti duar muhtáj gorí fán gorí goilleyó nathok, bidecór hínti saf kom foribolla. Toi héçiyar hóbor dóiyaye, Nefedor hóbor dóiyaye hoódde ki, ítattú kiccú óiye de no, ebbe salamot asé en hoódde. Yián. Cem Prini Hákar mazé 80 zonor uore militeri mari félaiye en hoór. Háilla furu. Tóile furu 2 din, 1 din 2 din ódde eriya. 80 zonor uore militeri maijjé de héçe. Háñtaccán gari Cem Prini Hákar mazé golor goijjé héçe fotór mazé attack goijjé de ítara. Háñtaccán gari en hoódde. Golar de hoi fare ítara boiyóre luwaiyóre boi háñtaccán garí híinoré maijjé dé. Te 80 zonor uore manúic moijjé en hoór, háñtaccán garír modé 200 ottú bec manúic accíl en hoór. Yar baade hoódde kessú maincóre éñte dóri dóri ziyól der, 3 mac, 2 mac, hondin hórtal gorédde manúic híinoré. Hórtal gorédde manúic híinoré. Tóile kiccúre 2 bosór diyé, háliya fañs zonoré 3 bosór dóri diyé. Kiyólla? Sai konsir uldha, sendafra gorédde bana mamela yíanolla ar kiccú nái. 3 bosór dóri diyé, en hoór, baki de asé, aró dórato asé. Kiccú eri de, híinoré hobor sottor loi, ar hobbar, ar hodunore zaiyóre abbar dóre goi. Kiyá ziyólottú manúic bodole dóba. Dhutiya bocóu, Ten Laing hoódde híte loi ar ezzon loi. Min Aung Hlaing ore de asé, ASEAN or mitinot uçíto no de de hétalla buli ore. Dhutiya bocóu Ten Laing hoódde hítare de ar uggúare, ó de bocóu giriya hítare, de asé, Cambodia mazé di feçaiyóre ASEAN or mitinot tuli di, tuliyóre, 1 tarikor de 2 tarikor mazé Maricor Hítarattú mitinot aiccé dé, aiyér dé, hítarattú korona biyaramor obosta beci dé hétalla, hítarare 14 dinor kuarantinot raikké Min Aung Hlaing e. Iín óilde aziyar hotá. Ham garib. Ham garib ka matlab, zarattú dec nái, híin dóilde zonom gorib. Ham garib. Zarurot padne par dil to kya, kidni bhi nikal ke de sakte hain. Añára zettót gorib, dec nái, zorurot fore de ottót, ze ze decót así, hé decór mazé, hé decór pablike sar, sorkare sar, ze honó ki eriya. Kiyá? Añára gorib, dec nái, bacá. Zetókkon zan, ziyán sai yían di féla fore. Bacá. Ar ek bat. Nodile to honó foriyar zobinot tái faribi né, tái no fariba. Lekin beci nuksan ódde añárattú nizor decót talac nogoró ódde yían óilde sobse nuksan. Ze ziyót giyó haskar bal loiyóre mozur háitte háitte théngor cát tát banaiyóre zodi honó mikká ek asar thiañ faijjé dé óile íte boñlottor ekka baccí no lagaiyé fán goríyóre. Añárattú otto dec nái. Hár ekkán hamot mazé añára no hárai. Hár ekkán hamot añára árai no félai. Zibbat dóri yak kúci gorí. Kiyá? Dec nái, fonná fori no fari. Añárar decór dhoóñr elóm ola só mastor. Ettú baró dhoóñr elóm ola din hísabe eriya, dinor etebare moloi. Ubaye madrasat fonná forar, ibaye iskulot fonná forar. Ubaye sair kelas forar, ibaye de asé ancto kelas, ancto zomat, hát zomat, só zomat, iínoré forar. Toi bosór furailé fél nái. E kelasottú o kelasot, e kelasottú o kelasot. Kiyólla? Gorib de étalla. Zodi gorib no óitam, Arobi modorasáttu añáráttu fuain graduate neilto, engineer neilto, doctor neilto, mastor hotá zane do. Duniyar beci mozbut science ókkol Kuranor zoriya añára hásil gorí faittám. Ham gorib. Añára zetót gorib, dec nái. Tóile añára kiccú hásil gorí no fari. Hétolla óiye de ham gorib, añára gorib, ze honó ekkán ham, bazi kélai, zibbat dóri, ya mockari gorí, añára no hári. Añára árai no félai. Añára yato sikta he, mane añára cíki de, noóile ziti, noóile cíki. Keéngorí? Nosóli zettór mazé uçíyore no aiyé. Cíkiyore zettót añára modorasáttu uçí ai no fari, iskulottu uçí ai no fari. Añárattu eçé bazi dóriyore cíka foré. Bazi dóriyóre zodi síkile añára, ya añárattu de asé zita foré, warna añárattu yíanoré, ham yíanoré mukammol cíka foré. Mani dec. Añárattu dec nái de hétolla, añára decólla talac gorát mazé Bormar sorkar loiyóre maramari dir. Mogor loiyóre maramari dibar forsutot. Kiyólla dec ítarar hoddé añára loi félair. Tará zodi añáráre kobul nogorér, tóile añárattu baiddogoto hámaka longar mazé oin diya foribó. Toi añára ítarar loi maramari dir, yá zitir, zitibálla kucíc gorí duwa, yá zitir, ar noóile nozitile honnántu gunári óiye de, honnántu añára yíanolla hoittí de, yían cíkir. یہ ہمارے بات ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔